juice paranga akawaimbira phone kuti yayi mwanakazi wane wizenge kufuma ku Malawi. Ya so wali kuiza hapa mwanakazi wali kunyumba ko. Wakiza pambo. Hapa wana sabata imoza. Ya so nakumangani kuhalire kuti kunyumba kwisadangi shako ine nipange plan dine kuti tuone sange maro ya kuti wena ni sange nani. So sanga ninge mbu. Ine nipange plan kani mwanarume na nione kuti katinga panga mbuni tendenge uli kuti wena ni tobi. Okay, suwese palichi. Onenga na mopangilingi. Ya kudandaura ayo vyose vendenge muzikendranga kale ni movendrenge so tena tena. Nawo so kumanya kale. Okay. Nditungutema kokubaiza ayo wapulika. Manya. Nditu. Sopa kutapa mshibira kana ngasina umleka kuti wapika kashakunda so nyinde kwanga sopenya kuti kavali kana ushita kumkwenda mutani sangana kana mnyani paseke. Okay. Haina kulika. So kwende makora. Haina onda pe. Nditu pana. Cheers gang. Sharp ne? Sharp. Yeah. A special. Yeah. Kwa satu. Winde manga zukana ngori muza kufuma Malawi. Ndio wewe bwana kazi wako special na mchelela iwe? Bajashire ndio na wene wao. Soka podelo waka. Ribi siko paka bamroma ukapaka mgobe. Mumwe kazi ungu ashika yakupulika tandu mama bluku joine boka fara skate kuwalo ko bluku. Wewe ni jasho mene. Ya yuni ni mnyanya. Special te ukanilinde. Ya iwe. Ya itawa kaninde special. Raibu mkapulikanga opera mukashezganga nafu mumane pano na mwenesho ni kujona kale kaine pano wana matatu kukaya. Zimukore ninge mwana kazi kutemwa kupoka wana mwewe kujoni ndine pano nafika na mwenesho mwana. Tipokera nenge. Special ukanilinde. Kumarawi mpata ukamsankanike pano mwa unompata bulichi. Muri kuisa mwe kama ule pano bomwe hata special ukanilinde nutenge ningalimbana vande na ipi ai. Ya imiskadangi we t-shirts ke makora. Ine ngalimbana ndo atondeka kuphoda. T-shirts ke makora utadangi shwati kana ngasiva. Kwa hivyo tirongosola nenge kuti kati. imwe shishure shinuka shirinde ni shinije nacho Taonana kazi. Taonana kazi. Wafika huko wanarume ni mwari kuva kumsomera ni zeru zake zenzi huyo ni njani. Huyu ni msungwana miaka wote mashomeni kuimba kwaya so wote mashomeni kukutu. Sono kuti watize ine msungwana wa kuimba kwaya washautenge ini. Kumanya vanye vazimanya ndikuti para ine nkava kukaya uko mukanjizga ngavana kazi munyumba umete. Waona kuti mbutando tikufumba makomo pambana nkharo nayo sonja kupambana so shoshimanya. Ya yafumu vane uyu waenge kuti muntu wakuti panyake ni muntu wini wawaka ndepanyake wanichubulanga inesha. Manyi wavwara ndena ine ukuphodera kwane kuno. Imu mkunipara kuti natawamba mukashemenge vantu kuno akanchubulenge. Basanje vanakazi kana ngasiva kuona muine muvharira mai mungushitira asi ndipo mukushita para mukaniraira makora mwanakazi wane nampenjera vana kwekuno mukuzakachinja vanakazi munyumba chirungamo. Okay nikufumbe niwenge kuti ni mseza ndinokushemesa wenenge kuti mkanishemera tizi kuno vanakazi vazakantizenge ni pasent transport ni werenge. Songo yakuti noti vanakazi vakuzaika ngani chubulanga ine pano yayi. Nyake kweni shema